tinagan ti Ama, nayo na namarswa iti langit ken daga. Sapay kuma. Agyaman kami ken kaapo in palubos mo ang nagtingan mi daytoy nga aldaw. Isumain kam panang lagip iti daytoy naudi a panang rabi ni Apo Jesus. Ken kastamet ti na panangugas kadagiti saksaka dagiti adalan na. Kastamet Apo ngagyaman kami gapo kadagiti ado ken di mabubo sa parparabor mo. Idaton mi ken kaapo dagiti puso mi anakanumno mo. Pasimpatan na kam kaditap no income ken kamay kari. Iturong na kami kadagiti nga din tagadaldalan mo. Ket di mo ipalubos sa masinaan mida. Kadagiti pakasulsulisugan ken pakaitebtebangan. Bangunen ket alangunen na kam kaliwa ko. Pakawanem dagiti adabas basol mi. Lintegan na kami tapno may karikam kadagiti di mabubos sa kakaasim. Tanas sa mitunay ang panagayat mo akas na dungo nga Ama, iso ka di timangted kadagiti amin na masapsapul mi, mangilisi kada kami ti amin na peggad, naasi ang mangagas kadagiti saksakit mi, ken naayat unay ang mga klunto kada kami, intun dumanon ti kanito iti papatay mi. Sapay kuma. Gloria iti Dios sa dingato. Dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubuli ka namin. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, sa kaitaasan, papuri sa Diyos. Sasalamatan ka namin sa iyong dakilang ang kapurihan, Panginoong Diyos, Hari ng langit, Diyos namang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Jesucristo, bugtong nanan, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, sa kaitaasan, papuri sa Diyos. Ikaw na nag-alis ng mga kasalanan ng mundo, maawa ka sa amin, maawa ka. Ikaw na nag-aalis ng
papuri sa Diyos. Sa pangitaasan, papuri sa Diyos. Ammoy niyo kakabsat ko ni Moises sinbati na anay kitikit iti duata piabato dagiti sangapula bilbilin ngayon pa ni Apo Dios. Nga midimay ni Apo tayo Kristo sinubyanan na idang jaya babaentin na panagkuna. Ayatem iti Apo a Dios mo iti amin ti panunot iti amin ti puso ken iti amin ti pigsam. Dahito iti umunaken kang runaan abilin. Iti may kadwa umasping metlaeng ti umuna. Ayatem iti pada matao akas iti panagayat mo iti bagim. Ngarod na dagop amin yan ditoy dagiti sangapula bilbilin ngayon pa ni Apo Dios. Panunutin tayo ita ayatek na kakabsat no namin ano nga daras kano kasano ti kinadagsen tintay pa naglabsing kadagiti na ilangita na bilbilin ngayon pa iti Apo pagimbagan tayo metlaeng. Gurayan tayo kumatibasol tinakarimremen na kinalaad na Ket babawi tayo ti amin ti puso tayo ting tayo panagbasol. Kakabsat ko dawateng aron nga tamet tayo, agulimek tayo yung tayo nga panunutan dagiti kanito nga nagliway tayo. Dagiti kanito nga nakaramig tayo ti basol. Ket si papakumbaba manen nga dawaten tayo ti pamakawan ken kaasi ti Dios, yan tangay mamati tayo. Ti Dios manang nga asi ken managayat. Iti si papakumbaba anakem ken si bababawi a puso ko natayo. Una samit unay nga amami. Nakabasulak na sultiken ka, kas tamay ka rin hindi mabubos nakakaasim. Sa anak mo na may karya managanan nga anak mo. Ibilang na kon sa nakasanak mo no diket kas naulpit nga adikan mo. Tay suday ta apo ti kay karya gapu ti kinadakes ko. Gimudyas nga apo maaskat kanya ka managbasol. Ket dinakbaybayan na mamingpinsan tanawan ka ti buborongin at tumapukaw. Ket si kanaasing nga ama, di mo kaya't amapukaw uri kapasitan wenno kadaksan kada kami nga anak mo. Ginkas kinuna na po Jesus nga tadati tiragsak sa dilangit, gapi di maysa managbasol nga agbabawi. Ngem gapu iti siya mapulog at siya manasingpet, asandan masapul iti agbabawi. Dagito iti makaliwliw na isa sa Dios nga apo, isut mang pabilag kanya kung may kasakaanam, umawawag as si babawi, sumasenek nagkunkunaken ka, pakawanen na, ama, pakawanin na. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo, maawa ka. Kristo, maawa ka sa amin. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Ti Apo at dapuma kada kayo. Basta kumamit ka. Kumararat tayo. O Diyos, inawagan na kami ang makipagpaset, tinasagraduan na pangrabii, ngano sa dinno, ket inyawat ti bugbugtong nga anak mo ti bagina ken patay, ket intalek na iti simbaan, iti baro a sakripisyo iti agnanayon, nga iso ti naindaklan a padaya ti ayat. Dawaten mi ken kaapo nga ipaay mo kadi, ngayon kami magunod ti biyag nga agnanayon, gapu iti daytoy naindaklan a sakripisyo na. Sikang agbiag ken agari, may sa Dios ita ken iti agnanayon. Amen. Kakabsat ko iti nga dumngeg kadagiti maibasa. Siya mo na may basa. Iti may basa na ataw iti libro Lexodo. Kinunat ti Apo kada Moises kinaaron iti Egypto.
Tata kayo, ito ya bulan, iti umuna bulan iti tawen. Pagkaamuyo iti amin nga umili iti Israel, na iti may kasangapulo nga aldaw, iti dito ya bulan. Masapol a pumili iti ama ti pamilya iti urbon a karnero. When no urbon a kalting agserbi iti pamilya na. May isang urbon iti tunggal pamilya, no postit ti bilang ti may isang pamilya ket dida maipos ti sa mabukel a urbon. May isang pamilya ken iti kaasigtan at aruba na mapalinda pagsasanguan ti may isang urbon. Kas mayan natok iti bilang dagiti tattao iti dayta pamilya ken segun ti kabailan na. Kanen iti tunggal tao masapol na pilin nyo ti urbon nga awan ti makababalawan na. Salakyan nga agtawin iti may sa karnero man wenno kalding. Ipukpok ti animal ket iti karabyan iti may kasangapulo ket upat ngal daw iti bulan. Parsento iti entero nga Israel dagiti animal. Masapol ang mga alada iti dara ket iwarsita ti agsumbangir about iti nga 20 ruwangan dagiti apalay apak iti daan dagiti animal. Iti dayta arabi masapol ang matunod ti karne ket ay pangan iti tinapay nga awan lebadurana. Ken iti ting tinapait. Kasi titipan na nga yung masapol nakakawis kayo akas agday sisa sapatos kayo sisa sa rukod kayo kitarasin nyo kanin dahito iti pesta ti Paskwa pamadayaw kanyak nga apo iti dayta arabi susurotek to ti entero nga Egypto ket papatayag ti amin nga ket papatayag amin nga inaunang anak alalaki iti pagilian. Tao man wenno animal, susaet ko ti amin at jojosen iti Egypto. Siyak ti apo, agpaay ko ti dara anawayrti, kadagiti baotek, dagiti balbalay a pagilasinan iti balay a pagnaitan nyo. Sumakitag ti dara, lagsan kay to, awan to ti pakaan-anoan nyo intundo sa Egypto. Masapol arambakan nyo tayo tangal daw kas maisaan nasagraduan na piyesta iti mangipalagip kada kayo. Kita inaramid ko nga apo, rambakan kayo ito itignanayon. Isa o ti apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Ti may kadumay ba sa kapsat ket masarakan iti mo nga surat ni San Pablo kadayta taga Corinto nga adday ti may kasangapulo ket may nga kapitulo mangrugit 20 ket 3 nga bersikulo agpating iti 20 ket 4 makaspi iti sagutayan na. Tainawat ko iti apo iti panursuro nga inyawat kumet kada kayo. Iti rabii panakalipod ni Apo Jesus. Inala natin tinapay kalpasan iti panagyaman iti Dios. Pinispisi natin tinapay. Daytoy tibagig nga paay kada kayo, inunana. Aramiden nyo daytoy apakalaglagipan nyo kanyak. Kastamet nga kalpasan iti panangrabii, inala na iti kupa, ket kinunana. Daytoy iti kupa ti baro atulag, anapatalgadan iti darat. Tunggal inuman nyo, aramiden nyo apakalaglagipan nyo kanyak. Tagingga iti panagsubli ti Apo, ipakaambuyo iti papatay na, tunggal mangkay iti daytoy at tinapay, ken uminom kayo iti daytoy nga kupa. Kakabsat isa o iti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. Tumakder tayo kakabsat intay padayawan tinasan ng ebanghelyo. Purihin ka, buong Jesus. Purihin ka. Purihin ka, buong Jesus. Purihin ka. Pangino'y inyong
Jesus, purihin ka. Ti Apo at dakada kayo. Kasta kumamet ken ka. Di pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasi insurat ni San Juan. Iti may kasangapulo ken tallo a kapitulo mangrugit yung muna a bersikulo akastoy ti kuna ti Apo kada tayo. Maridaya kumain ti Apo. Kasangwanan ti fiesta ti Paskwa. Amo ni Jesus adintengen ti tiyempo nga ipapanaw na dito'y lubong. Ken isusubli na iti Ama. Inayayat na dagiti tao dito'y lubong. When inayayat na ida agingga iti panungpalan. Madama idi iti panangrabiin ni Jesus ken dagiti adalan na. Inserrect ti Diablo iti panunod ni Judas nga anak ni Simon Iscariote. Aliputan na ni Jesus. Amo ni Jesus nga inted di Ama na ken kuana itinananay apan nakabalin. Amo na met ang naggapu iti Dios ket agsublin to iti Dios. Iti kasta ti makder ni Jesus iti panganan ket inikkat na ti kagay na sa nami barikes iti tuwalya. Kinargaan na iti maysa apalangga na iti danong ket binugwan na ti saka dagiti adalan na sana pinunasan ida iti barikas na at tuwalya. Iti dumanon ni Jesus ken ni Simon Pedro, kinuna ni Pedro, Apo, bugwang aya ka diti sakak. Saan mo pa'y ang maawatan ita no anya ti aramide, ngem maawatan tumetlaeng, insumbat ni Jesus. Kinuna ni Pedro, uray ka ano, di mo tubugwan dagiti sakak. No diyang bugwan dagiti sakam, saan ka na may bilang nga adalak? Insumbat ni Jesus. Apo, kinuna ni Simon Pedro, saan lang arod nga dagiti saka, ngem uray pa'y dagiti imak ken ti ulo. Kinuna ni Jesus, tinakadigusen, saan na amasapol ti agbuggo, tanadalusen, malaksid dagiti saka na. Nadalus kayo amin, malaksid iti maysa. Amo ni Jesus, ti manglipot ken kuana, isut gapuna a kinunana, nadalus kayo amin, malaksid iti maysa. Idi nabugwan na, when nabugwanen ni Jesus dagiti sakada, nagkagaymanen ket nagsubli iti lugar na iti panganan. Maawatan nyo kadi, iti kalkalpas ko ngay naramid kada kayo, sinaludsod na. Awagan dak ti maestro ken Apo, ket umno iti kunayo, tapud numet. Narod, no siyak na Apo ken maestro, binugwak dagiti sakayo, rebeng yumet, ti agbibinuggo iti saka. Tainikan na kayo ti pagtula when inikkan kayo ti pagtuladan tapno aramiden yumet kasi iti inaramid ko kada kayo. Ti ebanghelyo ti Apo. Maridaya kumatagtumpal ka dagiti bilbilin ken sasao ti Apo. Tugaw tayo panuksa. Beloved brothers and sisters, good evening. Good evening everyone. Kindly greet each other. Good evening. At datayo iti aldaw, ano sa dinno, intayo lagipen, iti day dinaudi apan ang rabiin ni Apo Jesus. I understand, may sa kadigiti apostoles tayo saan sa makaawat ti Ilocano. Tagalog, hindi nyo po naintindihan ang Ilocano. So, I will try to explain it in Ilocano and in Tagalog. Beloved brothers and sisters, ni Apo Jesus, after or before or during those times that Jesus Christ that adda ijay ruar te Jerusalem nang isursuro nang ibagbaga nang agas kadagiti masaksakit nagararamid ti milagro adu dagiti pasurot ni Apo Jesus adu dagiti simurot ken kuana ket idi tamapanan wano alduman dandanin ti aldaw iti fiesta ti Paskwa. When we say feast of the Passover, it is the feast wherein the Jews, dagiti Hudyo, they are celebrating
ti panakaysalakan da. Dagiti tattao, the firstborn. Dagiti nga unaan nga anak da iti napapatay, malaksid ka dagiti Israelita. Taapay, gabin, nangaramid ni Apo Dios tibilin kadakwada nga mangpartida iti karnero ket tidara na ipintada iti ruangan ti balayda. Ket no makita ti espiritu ti patay di nga pinta, lisyan na ket haan nga matay dagiti ubbing. Di ti piestaan da Paskwa. Fiesta ti Paskwa. Ket amin dagiti Hudyo at dadaman iti ruar ti Jerusalem, masapul nga agawid da iti Jerusalem, tapno indarambakan ti Fiesta ti Paskwa or the Feast of the Passover. Isud gapu na nga ni Apo Jesus may samet nga Hudyo, isud gapu na nga nagawid. Nagawid ni Apo Jesus iti Jerusalem, there nga sinabat da. That was the triumphant entry of Jesus in Jerusalem, which we celebrated last Sunday. Sinabat dagiti adu at tao. Ket idi bisperas ti Fiesta ti Paskwa, ni Apo Jesus inbilin na kadagiti adalan na nga mapandamang isagana iti pangrabyanda para iti rabi iti Fiesta ti Paskwa. Ijay nga naadanda iti kwarto. Ijay nga naaramid iti umuna nga misa. The first Eucharist which was celebrated by Christ Himself, wherein Christ instituted the Eucharist. Insungsung na tinasantuan na Eucharistia. Dijay nga symbolically nangala iti tinapay, He took the bread, broke it, gave it to His disciples. He took the chalice, nangala iti kalis, inted na kadagiti adalan na, giving thanks, gave it to His disciples. And then natin baga niya po Jesus, aramidan niyo daytoy apang ilaglagip yu kanya. Ngayon maan lang nga DJ ti naramid na. Niya po Jesus kinarga, inikat na ti kagay na, nang kargay ti palanggana, ket binugwan na ti saka dagiti apostoles na. Beloved brothers and sisters, dagiti adalan niya po Jesus, including Jesus Christ, iti panagmismisyon da, nga agsursur ka dagiti na duma-duma nga lugar, province to province, ili to ili, sursursuran da. Let us remember nga awan ti paglugluganan da. Sandalyas laeng ti usarda. And let us take note and assume nga DJ nga sandalyas wenno dagiti saksaka dagiti adalan ni Apo Jesus ket napno ti ringyad. Nakarugrugit. Apay. Ket awang nga rod magmagnada inaldaw magmagnada laeng. Kung kunak tinawon ko nga celebraran da ti Huwebes Santo. Nung kung kunaktatay, apay nga minsaka ti binugwan niya po Jesus. Mabalimbol nga ulo, mabalimbol nga kilikili, tapno nga anglit dagiti adalan. Mabalimbol nga pinadigos na lang ta kumaydan ngam saka pay laan. Ngam gayam ti saka, ijay amin nga pakapidutan ti amin nakita ti rugit. Ti saka agpidot amin ti kita ti rugit. Tunggal magna. Di ba? Ano ti ubrahan tayo nung sumrot tayo ti pagtangan kat ikatan tayo pwede chinelas tayo. Tamabain tayo tanarugit. Tiruan. Kasi ti saka. Kat kung kunak, apay nga rod nga saka, gamutan narugit. Haan gayam kakabsan. Dum kayat nga ipakita, ipalagip niya po Jesus, nga datayo nga tattao, uray kasanot kinarugit tayo. Uray kasanot kinadakes tayo. Uray kasanot kinaado nga, dakes ngayon tayo nga naararamid. Niya po Jesus, He is very much willing to cleanse those dirt, to cleanse those sin. Kasi mayarig tirugit ti saka iti basol. Inyarig niya po Jesus tirugit ti saka iti basol nga binugwan na. Binugwan na tapno iti kasta na dalos. Impakita na iti panagayat na launay. Iti panagayat na launay kadagiti adalan na. Kasi ayat ti ko natin kasi siya sino nga rin ti mayat nga mangdalos ti rugit ti sabali no amo nga ayatan. Diba? Sino tayo sino mayat nga mangilo ti ubot ti hantay nga kabagyan. Diba? Kasi mat niya po Jesus inpakita na
ipalpalagip na kada tayo nga itinaramid na panagayat kadagiti tattao. Because today, Maundy Thursday. Maundy from the word mandatum. Ni Apo Jesus inikkan na tayo iti mandato. Anya dahi nga mandato? Panaggiin na yan ayat. Aggiin na yan kayo, aramidat ko na nangarod. Siyak nga maestroyo, binugwak dagiti sa kayo. Masapul kasjay kayo umat. Nagatayo, tattao tayo, no? Natibasol ti sabali, tulungan tayo nga makaaon iti basol. No, anya tirugit ti sabali nga tao, tulungan tayo, tapno maugasan, dahi nga rugit nga addakin kwa na, dahi nga basol nga addakin kwa na. Dahi ti palpalagip niya po, Jesus, kada tayo iti dahi nga aldaw. Agginayat kayo, kinunana. Love each other, magmahalan kayo, kinunana. Kasanot pa nang ipakita ti ayat. No anati kasano ti kayat mo mapasamak iti bagim. Kas jemot kuma ti mapasamak iti padam nga tao. Awan dita ti lunod, awan dita ti gura. Tawan mat nga ti mayat nga manggura ti bukod na nga bagi. We are reminded nga agayan ayat. Intad na ti mandato kada tayo, agayan ayat kayo. Apay, isot pamigbigan na nga kayo kat pudno nga pasurot ko. Dijiti magpalpalagip niya po Jesus. Dijitiin pamatmat na inita pinugwan na dagiti saka dagiti adalan na. Dagiti rugit ti saka da inikat na. Isuna kat Diyos. Nagpakumbaba. Maestro kadagiti adalan na. Ngam nagpakumbaba. Nga binugwan na. Dagiti saka, dagiti adalan na. Doon nga taon nga han kami nga nagbunggo ti saka dito simbahan because of COVID. Beloved brothers and sisters, itidaan nga rito ti simbahan ang muyo, nubugwan ti padi ti saka iti at dagiti apostoles. Kalpasan na nga mabugwan, mapunasan na nitubraan na, bisungan na ti saka. Apay, simbolo ti panagbalin nga napakumbaba. Dijiti bagbagan. Dijiti bagbagan niya po Jesus kada ipalpalagip na kada tayo. Dijiti mandato tayo nga aggiin na ya. Hanga giginura, agpipinerti, agpipinasakit. Ngumayat. Intod na ti bagina, intod na ti biyag na, o ti bagina, sakripisyo. Para ti ana. Tapno deti grangtay, ti relasyon ti tao ken ti Dios nga nagupong gapu iti basol agsilpo manan. Kanda tayo nga rod nga tattao, tayo nga tattao nga day tatta nga si imatang, at tatta nga si bibiyag, palpalagipan na tayo, teta nga mandato, ngayon tad niya po Jesus kada tayo, te padaggiin na yat tayo. Tano dadumal maliplipatan tayo. Maliplipatan tayo nga ayatan ti pada nga tao apay, gabumang amin ti aramid dan daduma. Kasanong nga rod nga ayatan ti tao nga dinapay among ayatan ti bagina. Diba? Kasanong nga rod nga ayatan ti sabali nga tao nga dinapay amo nga respetaran ti baginan daduma. No daduma mo, hantay mo kayat nga ayatan ti sabali nga tao because of pride. Diba? Magapo. Dito no tayo may isa nga tao, nakaredwar, nakaadal, at daan tinapintas nga posisyon, baknang, nagapo nga umasadul at kadagita nga tattao. Pagan ano? Diba? At ang pwede initang tao mababak na, dakkel, feeling da nakangato, sige, at paiso nga ta, nangato ni posisyon din ni gobyerno, uno iti anyaman nga lo, pagtrabahuan ta, kunada, bayadak tabiyag mo, kunada. Haan nga kasjay nga kabisa. Haan nga kasjay ti mandato ni Apo Jesus. That's not the mandate that Christ has given us, but the mandate that Christ has given us is to love each other without condition, without any reservation. Dijiti kayat nang ibagbaga kada tayo. Dijiti ipakapasimuda at ti panangugas ni Apo Jesus kadagiti saksaka dagiti adalan na. Inay ayat na dagiti tattao kinuna natin na santo na ebanghelyo aging gana iti panungpalan. Naura iti asibabayog iti cross. Dagiti tattao nga nangikuskus pilking kuana na tinaramid na amang pakawan ng ida. Didaan mo ti aramiden na kinuna ni Apo Jesus. Indaw-dawatan na pailaan dagiti tao nga nangidadadanos kinkwana. Apay gaputi ayat. Iti da ito'y ngarod nga aldaw, intay lagi po di panangisungsung ni Apo Jesus, tinasantuan nga Eucharistia, ti panangipaay nga ti bagi kandara na. Datayuhan tayo nga maaramidan nga aramidan dati tinapay nga bagi, dati arak nga dara ni Apo Jesus.
Isod ka po na nga dagijay kat symbol ng nasagraduan, sacred symbol of the body and blood of our Lord Jesus Christ, which remind us nga dagijay kat ayat niya po Jesus. Dagijay bagi kan dara na ayat na nga inted na kada tayo para itipan na kay salakan ti lubong. Para itipan na kay kapya ti tao kaniya po Dios. Isod ka po nang iti dayto yung aldaw Huwebes Santo, ayat ti pagsasaritaan tayo. Ayat niya po Jesus. Ayat nga impatulad na kada tayo. Ayat nga inted na kada tayo. Katay ta nga ayat nga inted na kada tayo, masapul nga rumot nga ibiyag tayo, iburay tayo. Deta nga mandato nga inted niya po Jesus kada tayo nga panaggiinayat, ibiyag tayo, surutan tayo dayta nga mandato. Dayta nga mandato kat nasagraduan nga mandato nga inted niya po Dios para kada tayo. Anya day nga mandato at giinayat ayan. Tatunggal sa rebranta di na santo na misa, dito'y nga interlagipen, di ayat niya po Jesus kada tayo. Ti ayat niya po Dios kada tayo. Tayo di na santo na misa, may daddaton ti simbolo ti ayat. Ti katandukan nga ayat. May daddaton ti simbolo ti bagi kandara niya po tayo Kristo. Dili ti magdana santo na misa, into'y dawatan ni Dios, Apo, tulungan na kam kadi nga agayat. Akas ti panagayat mo kada kami. Nga uray pa'y da kami, natangsit kami. Nga uray pa'y no da kami, ba man nagbasol kami, ay ayatan na kami latta. Kasi kami kumamot, Apo. Uray man nagbasol ti sabali nga tao, amuen mi kumamot latta nga ayatan, kan ipatan ida, tangamin agkakabsat kami. Amen. Son, Nanggaganyo kakabsat ko, iti sao ti Ebanghelyo, nga inaramid ni Apo, ti Apo, kadagi ti Apostoles na. Tuladen tayo, ti intay panagpaay, iti pada tayo nga tao. Tay ti kasta isunto ti pamigbigan da, apasurot na tayo. No aggiin nayat tayo, kas napudpudno nga agkakabsat, ayin tayo agtitinulong, kas napaypayso nga agkakabsat, babaen iti asikan ayat ti Dios. Anang sa tangarod, itataadda tayo ang natipon-tipon iti maymay sa apanagayat nga isu ti ayat ni Kristo, saan tayo kadin nagsisina, uray pay iti pakinakem, sumardeng kadin dagiti dakes nga aramid, agpipin nakawan tayo, tapno pakawanen na tayo met ni Apo Dios.
Sinatkan ka, ito nagkakwapo. Karagayang alabay ko'y noon, tapos serbiyak at sinuboy mo. Aluna, tumpad, tulad ko. iti panagtakder tayo amin, ket may misa tayo nga rod ang mangibunan na, iti bugas, iti panagpamati ti Apo, ket kunatay nga rod, mamatiyak iti may sa mga Diyos, day dayawen tayo tinagan na, day ta sa pasa kapiksa na saririt, ag nanayon kang atuan kenalmeng, ang mamataod mang teditibiyag, mangiturong mamaggaraw ken mang taginay iti amin nga da, iso tinaydakla na kararwa ti lubong, pon ken punganay ti amin abiyag ken garaw, nupay di pay nasarakan ti gagangay na, inmapagtuan kitin met makita iti kinaparungbuna kinipagpadumal sirip na kadag kinakaskas daaw ngar aramid na immalingat tunay ti puso kinasantuan unay nga timek na ket immananam ti kinasam iti dumukanayat ng ama iti mangigaga panakaited dagiti masapsapul tayo itinaldaw mamatiya ka ti Apo tayo sa timang libinibya kang atuan isumet timang libinibya keng bagan mamatiya ka ti Apo pinarsuan at itao kapnun tumulong babay singpet ken gaget na iti pagimbagan ken pagrangay na sa pasak anan sanay tao rebeng nga patinayon tadaan pagpaayan ken mambirok babayan iti napanagbannog iti pamuspusan kadag iti masapsapol agpanunod ken agaramid timbag kati Apo gungunaan na dag tinimbag ket dosaan na dakes nga pakpakinaken ken aramid nupay san nga dag naranggason na dusdus sa tinipaay timan ti marupsi kinalinteg na inpunuan ti mabubus nga kakaasin na mamatiya ka tinamarswa, kas panigaga na kanya kita kas ama na dumuunay, kas santumiti na kanya panaklundundumanon iti papatay ko.
kas panak na si Asi, iti may sarin baga naganak ti bangkay tanak na, ket sana tumakbukawitag na nayon, nginisun tulad balbalwi ila nga, sapay kuma. At tugote amin na po. Kakabsat ko kay na po tayo Isu Kristo, inkarag daw ti manang nga asi, unay nga mati nilangitan, o Diyos sa man nakabalin amin, Isu Kristo, yung karin nakada kami, di kinunana, kanya man nga dawatin niyo ti amay, tinagan ko, dinanto kada kayo. Da kami o Diyos, sa kami tapinili nga ili, dawatin merkeng kaapong, ipangag mo kadi, gagitin onmit sa kaanam, gapo kay na po tayo Isu Kristo, tunggal dawat tayo, kung hindi bisumbat, umararaw kan kay kaapong, indingan na kami. Hinggang api daw dawatan, itinasanto na simbaan mong Independent Church of Filipino Christians sa Glipay Memorial Church. Idaw dawatan mi met ni Obispo Lord de Mateo, ng Obispo Maximo di simbaan mi, dagiti amin na Obispo, papadi seminaris na katulungan ti simbaan, agraman meten apo, kadagiti laiko ken kapamadyan mi silawam, pasingkeden ken pasandan kadida apo, dapat pag-imbawad sa pasa kasimbaan. Marararaw kang kang hindi ano kayo. Idaw dawata mi met apo iti pagilya may Pilipinas iti sangalubungan nagraman meten apo dagiti mangituray kada kami kalakaman mi kumapadapat kinalinteg kapya ken rangay. Marararaw kang kang hindi ano kayo. Salwadan kay met o Dios dagiti naganap kada kami kakabsat kakabagyan gagayen ken kadagiti amin nga nakututangan mi tinimbag nga naken. Marararaw kang kang hindi ano kayo. Idaw dawata mi met apo dagiti amin nga Kristiyanos takaykaysada kuman apo iti sidong iti may mesa nga pamati ken ayat. Iti sidong iti may misang arban, daywan ti kangatuan nga padi miso na puming Isu Kristo. Marararaw kang kang hindi ano kayo. Kadagiti amin nga taktawid dem kadi o Dios iti langitan na grasyam kadagiti anak mo met nga nakipagmaymaysay ti dayti nga nasanto na misa iti dayti nga nasanto na padaya ken isu damet apo nang ipay ti daton sagot ket pagyaman da ket awati marapo iti pagyaman nga ning papusuan da anak mo ni Mr. Melchor Gapi kasta pinagyaman da anak mo iti Bambit Calderon Demdem Yorpo kasta pinagyaman da anak mo ni Mr. and Miss Artemia Alibuyog kasta pinagyaman da anak mo ni Mr. and Miss Charlie Pagibitan ken iti Cebu Bugal Pamilyana Mr. and Miss Ben Geteng ken iti Cebu Bugal Pamilyana nagyaman pay na anak mo ni Mr. Ryan Judy Jurain ken kasta pinagyaman da anak mo ni Mr. and Mrs. Nicopson ken iti Cebu Bugal Pamilyana Mr. and Mrs. Rizal Almundia ken iti Cebu Bugal Pamilyana nagyaman pay da anak mo ni Mr. and Mrs. Pedro Alibuyog kasta pinagyaman da anak mo ni Grace Nora Contanilla Noriel Jan ni Adam baktin dawati meru Dios nga bendisyonam kadi apo dagiti anak mo ipay mo kadi apo kanakwada nga taginayon ti salon atrak sa kinimbag nga gasgasat da dawatin met o Dios nga tulungam apo dagiti amin masaksakit dagiti amin apo marigrigatan tapay bagan kadin apo dagiti saksakit da kadagkulang kadin apo ginapukaw as salon da kadagiti amin nga patpat yung ngamin minatay kamarida api daw dawatan babay nili sakripisyo itinasad na misa ket dawati mi di apo nga tunen kadin dita pagariyang ing karingag paay kanakwada. Marararaw kang apo hindi na kami. Kastamet o Dios nga nangipaay met apo iti papusuan nga pagyaman da anak mo ni Eugenio Acoba ket kastamet apo iti Cebu Bugal Pamilyana ket bendisyon na apo iti anak mo taginayon pa di apo salon atrag sa kinimbang nga gasgasat da. Marararaw kang apo hindi na O Diyos, sa kamangkin sa riket ket gubayan ti amin ngayat ken kaasi ti mudeng apo dagiti tinimpas ni kanakararag mi tapto dagiti dawdawaten mi as sinanama kay kantukan met apo kalakaman adi sumama amin dagitoy dawati mi tinagan na puming Isu Kristo amang isalakan kada kami. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kong umapay kada kayo. Sa pumamet ka. Kakabsat kas ti paningisagana dagiti puspuso tayo iti met isagana ti lamisaan iti apo ti ofertorio.
tangkay na ubas, inuwi at ibigay lakas. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tandaan bawat puso pagkat inibig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Lahat ng mga lungkot, ligayang pagsubok, lahat ng lakas at kahinaan ko, inaalay kong lahat, buong pagkatao, ito ay susunod sa'yo. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tandaan ang bawat puso pagkat inibig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Ang bayang inibig mo, ngayon'y umaawit, sa'yo ay sumasambat, nananalig. Umaasang dilingin ang bawat kahalagi, sa alay na ito'y nakalaki. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tandaan ang bawat puso pagkat inibig mo, ngayon'y nananalig, nagmamahal sa'yo. Paghahanda ng alay ay narito buo, ang alak at tinapay dala sa altar mo. Ano'y magiging tunay, lubong magkatawan, aming tatanggapin ngayon, magbibigay buhay. Paghahanda
Dawatem ka di amami nilangitan tu lagip te at babayan ka dagiti si babawi apus puso mi in kami dato na panglagip kita santuan nga itatawa ni Apo Jesus kadagiti na Diyos na panurusuro na binig a singpet ken kadagiti nakaskas daw pagpatulad na binig nga ayat asi ken na ano sa panagituren amwen mi kumapaglakaman dagiti makapasingpet nga naglagip na agpay ti pakaispalan mi ken ti pakaidaydayawa mo Apo. Sapay kuma. Agpuot kay nagkarkararag kayo tapno di kayo nga mat nagtisulisok ti kararwa at daasi sagana ti bagi nakapuya kasi ti may sama saksakit agtamet kayo arod kakapsat ko intay dawaten di amaten ni langitan kas kalikagom ken tarigagay iti maysa ken maysa kada tayo. Dinggen ka di Apo dagiti nga karkararan mi. Iti agnanayon ti asi ti Apo at dakadagiti agbuteng ken kuana ti linteg na dakadagiti anak na. Tiyas ti Apo da kadagiti tungpal tilinteg na manglagip kadagiti bilbilin natap ni sudat tungpalen Ti da. agnanayon nga Apo ing pasdek na sa dilangit ti saad ti turay na ti pagarian na sakupen na amin nga adda. Daydayawin niyo ti Apo da kay ang Heles naman nakabalin ti piksa mga rabi ti sauna ken tungpal ti timek ti bilin na. Daydayawin niyo ti Apo nga agnanayon da kayo amin nga buybuyot na da kayo makatkatalek na nga garamid iti pagayatan na. Daydayawin niyo ti na marswa da kay amin na parparsuan iti amin nga diso nga pagturayan na. Madaydayaw ka o Diyos, sika tinagutangan ti amin dito'y lubong, kadagiti nakaskas daw ken di mabilbilang nga ingalinaon, amin ti bagiken kararwami, agraman amin nga adda kada kami, sika po tinagutangan mi. Panangigagam kas inanadungunay iso kadakam ti mangipay kadagiti masapsapul mi nga uray anyaman nasamit unay ngayat mo nga mami punwen na kami ti grasya di agati aramidan na kam kad Apo na singpet ken na imbag ngalinteg ken na salukag nasiken na ayat tapno may kari ka mamayrag pati takasim ken imbag teredem Apo ket di mo palpalugudan dagiti dakes sa rikrik nami tati basulin ng tawiden tanilinteg a panusam ket di merebeng nga pagluksawen tinimbagunay nga amami ibukbuk mo Diyos dagiti parparabor mo iti amin dito'y lubong kataramidem ka din nga gari kwen kuana dalinteg singpet kapya ken ginawa ket tamang nibinibing nga kasim lagi pem kadmet Apo daytoy ilimingay ayaten igagam ket taginayunem ti waya-waya ken panagwaywayas na ket pagranyag mapatinayon ken kuana ti silaw da surusuro kapya waya-waya ken panagpapada tapno ti panagbiag mi nagasgasat na namnam ay ken naging ginawa talyawem kadmet Apo ti simbahan mi pasingpeten ket pagasaten nakamkad nga anak na agkakapya ket agkaykaysa kam kadin ikan nakamkad Apo iti saririt singpet ken rektang agtungpal kaday nilangitan na bilbilin ken panursurom o Dios daydayawen da ka nga siyaman unay ket itipon meeting kam ken kapanagdaydayaw titimek ti sangalubungan net dandaniw nga agkon ko na madaydayaw tinasamit unay nga Ama dagiti amin na parparaswa ibumbunan nagdati kinaman nakabalin ken kinaman ang nga asina Santo ti Apo man nakabalin namin adday di punganay adday taket addanto nga agdanayon
Santo, Santo, Santo Dios dagiti amin hapaswa ti langit ken naghanap mo ti pagkay dayawan Osana, Osana iti kangatuan Osana, Osana iti kangatuan matay dayaw diway itinagan ti ako Osana, Osana iti kangatuan Osana, Osana iti kangatuan Iti agnanayon nga apod at yung nagtinanginaw na yung templo na itisak lang na gudimek amin nga da. Tumakder ka na kapsa. Nailangitan nga ama na panglaw kang bunay. Yung murit pa'y kumanda kam ti kabaknangan. Awan ti mabalin mi nga iroknuikan ka amay karitawan ng masping at inadayag mo. Anan sa tatap no mabalin mi ti bang iroknuikan ka. Iti may isa nga daton nga umas na sideg. Iti oray na kumano pagbasit ti kinangato dita na yung parungbuan na kinadayag mo. Iroknuimikan ka apo, dagiti tanda ti awan patinggana ngayat niya po Jesus, tanda tinanginaon niya bagi, yan tinapatek unay adara na. Bendisyon ng ngarod apo, ti pakayday dayawan tinagan mo, dahito'y tinapay ti ayat, tanda tinanginaon niya bagi niya po Meso Kristo, ket tulungan nakamkat apo mang tungpal, ibilin mo panagayan ayat ken panangaasi, isungayin na iladawan, sapay kuma. Bendisyon ang kadimet apo ti pagimbagan ti amin ti sangalubungan ti arap. Isu anang iladawan tinanginawan ni adara niya po Meso Kristo. Kat aramidem kad apo nga tingkang panglagip ti mang nibinibingayat mo nga amami. Ina kami pagkaykay sa akin kas napaypayso ken imbag nagkakabsat. Kat igagumaan mi kat tiag balin amay kari. Dita na nga tuuna yapan nakibagimikan ka sapay kuma. Dying, you destroyed our death. Promising, you restored our life. Lord Jesus, Lord Jesus, come in glory. Itingaro din kang panaginatagkan ka na samit unay nga amami dagitoy na mga tandating kang pagyaman. Aramidan mi apang lagip as sikatinayat nga amami nilangitan. Ina kami aming pinarswa. Ket utang mi kan katibiyag mi kan amin nga dakala kami. Kastamet ti tedagtella yapan nakaikat dagiti masapsapul mi. Ken dagiti adu ken di mabubus sa kakaasim. Aramidin mi meta panlagip kina po Jesus, iti wang patinggana tinimbag na. Kiniday din ay parumbungayat na kastaunay, takalpasan kinakadakang panursuro, may papanitibiyag nagnanayon. Inna pa'y patli kinanginaw na abiyag na, api nilansay kinakababain na panakay padepa. Tapni na paniknekan, kinakaskas daaw, may papatay na. Iti kinapudno, dahil kinlangitan na panursuro na. Ngayon kami ni kaniti nakatatar na pagpatulad, kinaima, panagay na ayat, kanaytat tao, kinasingpet, kan kinalinteg na uray pakatayan. Aramidan kad met apo ingkang paglakaman dagiti wang patinggana panursuro na tapning ka mapasingpet ket dilagit di nang inauna ang panagtutuog na is kumat apo iti mangpabileg ken mangpapigsa kada kami tapnon mabalin ni met apo ibael nga si Anos dagiti papay iti nga biag tulungan na kamart apo mangliklik kadagiti sisi iti daya kapagluluwaan ken mangragpat iti langitan nga ginawa ngin karim kadagiti makamo mangsungpot kadagiti langitan nga bilbilin mo sapay kuma. Intayo nga dawaten ti ayat ti Dios babaen ti kararag isu nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
cities in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Apo ko kang ti panagari, ti panakabalin, ken ti dayag ted nanayon. Sapay kuma. Niapo tayo so Kristo kinunana, no may muyeg ti daton mo ti altar, sadyain ka malagi pati kapsat mo at dagura na ken ka. Agsubli ka taong muna pahingin ka ken kuha na makikapya. Ag kakapya tayo nga rutkas na paypay so ken na imbag nga kakapsat. Ag pipinakawan tayo kadigitin tayo nagkurkurangan katawang kadin makigurang-gura itipada na nga tao. Kasta ko mga rutak ng damati nga nalangitan, pakawanin na tayo med. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangat na kada tayo. Kasta kumamit ken ka. Kakabsat ko ti ayat ti Dios iso ti mangted ti kapya ti intero nga sa malubungan. No aron at dati ay kapya kada tayo at damot pa nagrang ay pa nagprogreso ti panagbiyak tayo. Ipaay tayo at kakabsat ti na impapuswan nga ragsak haan nga plastic ngam na aggapu iti kaunggan ti puso at ang dati ayat kan kapya ti Dios. Ket ko na tayo, peace be with you. Peace be with you. Peace be. Apo di kang may kari. Apo di kang may kari. Apo di kang may kari ang may ranod tinadagunay ang bagikan na patiganaran niya po Meso Kristo. Gapo kadagiti ado abas bason mi. Nga muama na awang ka niya ti panagin mi. Nanaus ti kapoy mi. Awan ti salaknib mi ang sumaranget kadagiti dakas nga retreat namin metlangen. Kat no awan nita na ayat nga ima mamanapaya kada kami. Saan na bumurong ti panakapukaw mi. Saranay na kamapoy pagapunta pa kay Dayawan tada santon une anagan mo. Dawasan mi manen na samit unay nga po mi pakawanan na kami. Umay ka o Diyos, umay mo rami ng dagiti nakataas ya karkararwami. Kadagiti gugupit ti kinagtingpet. Nga dadama kay ayo kadagiti na Diyos na mas matam. Tapnon maksayan ti di kampan na kay kari. Amay ranog tinadaguni at ang dati bagikan na patigadaran niya po Meso Kristo. Sapay ko man. Ng mga kasalanan ng mundo, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Kakabsat at tuy tiladawan ti bagi kendaran niya po tayo so Kristo. Ladawan ti ayat na ngayon paay na ti intero nga sa lubungan. Isuda nga taraon nga naggapot sa dilangit. Agbiag ko mga agnanayon digiti umay umaakmawat ken mamati ken kuana. Amen. Sabay mo kadi Apo bendisyonan, nagito'y nga anak mo isudang umawat ti kayarigan, ibagi niya po Meso Kristo.
Isang Panginoon, isang katawan, isang bayan, isang lahi, sa'yo katulad ng mga ubas na piniga at naging anak. Sino mang uminom nito may buhay na walang hanggan. Kainaway maging sangkap sa pagbuo nitong bayang iyan. Isang Panginoon, isang katawan, isang bayan, isang lahi, sa'yo napupugan. Isang Panginoon, isang katawan, isang bayan, isang lahi, sa'yo Daydayawen niyo tiyak na ngayon, takay amin na pagpagilyan, takay amin ngilili, daydayawen niyo ta pinadakkel na kada tayo ti kaasina, ket ti kinapudno ti Apo at tiginayon tinggana. Hallelujah. Ti Apo kantanayon kumangad da kada tayo, Basta kumamed kayo ka. kumararag tayo, Asi papas na kunay. ipaay mo kadi man nakabalin a Dios. Ngayon kami makipagpaset iti pang nada kami ang nakipagpaset tinaindaklan a pangrabi iti anak mo, in kami kumamairanod iti naindaklan a padayas sa dilangit. Gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Kakapsat ko ang yaman tayo, kada iti nakipagpaset, iti nasantuan na misa tayo, ni Apo Junel, lagi tubing nga nagsakristan, lagi iti nagbalin nga sang Apulo, ket duang apostoles tayo, lagi iti buy-buya iti live Facebook mas tayo, da kayo amin nga da itagon daway. Thank you very much kada kayo amin kakapsat, palakpakan tayo, tibagpagi tayo. Isarono tayo kakapsat, iti panagdaydayaw iti Santissimo Sacramento, ladawan ken kayarigan ti bagi ni Apo tayo nga Jesucristo. Sacrament most holy, O Sacrament divine, praise and all thanksgiving be every moment thine. Be every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine.
divine. Praise and all thanksgiving be every moment thine. Be every moment thine. Sacrament most holy, O sacrament divine. Praise and all thanksgiving be every moment thine. Be every moment thine. Kakabsat ko, iti daytoy ang monumento tinadyusan nga ayat. In kami ijaya dagiti nakakaskas daw a kaarig iti nasantuan unay a bagi ken napateg unay a dara iti nasamit unay nga amatayo a Jesus. A iso a mamagkakaysa kadatayo kas napudpudno nga agkakabsat may sa adasag ken may sa adara. In kami ida ijaya ipamatmat kada kayo tapno in kay panunuten ti kinaman ang liweng-liweng kin kinasudi daydi ayat ay naipapuswan ken awan patinggana ngayon pa ay nakadatayo ti amatay anay langitan. Ti Apo idingan nga nida ti liwen kinunana kadatayo. Agayan ayat kayo kas panagayat ko kada kayo ket dawaten yo amin na masapulyo ket maited to kada kayo. No addalaket inkay panagayan ayat ket inkay agsisinaranay akas na imbag nga agkakamsat. Sacrament most holy, O sacrament divine. Praise